ingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan basah sasadaho dingoluki manggohi nang kaki tuna soja di mumba nako di pangan rohaki ikon rapita dua ratu dorok marang tu dorua yot mata ngako hasia haora macai gobo asa sai hodi lampuku nam sasadaho di rohaki sai hot mahodi ngoki sasadaho di ngoki manggohi nang kaki naso jadi mubah nangko di pangan rohaki ikon rapita narua ratu dorok marang tu dorua iyot mata ngako hasia haolau macai gomo asa sai hodi lampuku nam sasadaho di rohaki sai hot mahodi ngoki ikon rapita dua ratu dorok marang tu dorua iyot mata ngako hasia Puji-puji yang merdeka mulia timali Tuhan di subahun nasarwana mituhur tongol di bagasap manuguto. Ubak kilala kami dole Tuhan asido dengan di basam. Mangiring-iring ngulu nami di ganuh perdalanan nami. Di bagasap tikyo nali Tuhan. Na mangido mahami gomos tuwa pangoli Tuhan. Dinalawor mahami li Tuhan mangalap yanak pun nami siyan julo ni hula-hula nami. Tangan-tangan mahami li Tuhan di perjalanan. Liam mali Tuhan kami pasok di hami di nang mangturun anak do parmain nami hami li Tuhan tubagas dorong ni hudiami. Di bagas mardami sonang mahami li Tuhan grab do sudi akar raja na tonggong hami di bagas sadaryo. Bati rumah sudi Tuhan ari imana di bagas sadaryo. Di nanay mangulahu sularo nami hami ho partu par rumah tanggon ni anak pun nami. Tuhan, so kung di man nga kaula-hula namin ng sintopoto namin dito nga di bagas nasida. Bahan man nasida li Tuhan pardami so nang di bagas lasmiro. Tuhan pardusa na gurang rohami badi ang goho. Urasi bukri hami ali Tuhan sa kaduson namin sa tamahami hasahatan ni pasu-pasu. Jalo matuhat tangyang Panginoon namin marhita na mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan namin. Amen.
Dara, kepada Dara. Pra, pada dah. Iya, pelan-pelan. Ulas sumamong. Ulas sumamong. Soalnya kami mau kamu jadi permain namin. Harus harapan kamu permain namin. Tuh gumamong. Mundur. Tangan. Tung bibig ya, tung
stok kita, udah lihat jok. 1, 2, 3, yuk. Oke. Oke, lanjut ke pintu aja. Ya, keluar aja. Udah, kakak perjol naik dah. Kakak perjol dah. Perjol naik. Kakak perjol. Tunggu bang. Nangis punang ah. Oke, stok kita. Mas, ibadah itu. Stok kita, seluruh foto stok kita. Oke, tutup bang pintu dah bang. Tutup, Sanya mau masuk bang. Ya, tutup pintu nih. Nanti ya. Stok kita seluruh foto. Kakak nasi perlu. Oke, coba. Pilih, oke, 1, 2, 3. Sekali lagi tahan sebentar. Dengar, nampak gigi. Oke, tahan sekali lagi. 1, 2, 3. Itu yang ketiga boleh dong kak. Abang bukan ke atas. Ya. Tangan sono boy bang, rock and roll. Oke. 1, 2, 3, yuk. Oke, saling pandang dong, saling pandang. Oke. Ya, oke. Dadah. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku. acara
di halaman itu naung ado di Kundulat rap jogjong mahita saluhutna tapai uti utma jala martangian mahita marhiti-hiti goar ibata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia amin martua magalup nama kabiari Jehovah namar parane diaka dadana martua maho jana sonam ida masai somonido tomon dapotan pasu-pasu bawa nama kabiari Jehovah posdo rohani harajaanna dinasida disinama rupa hasoloan ni roha jala anugo sapindo hauliu suripada nama kabiari Jakoba ido si pujion haleluya martania mahita nomor 152 ayat sada 1 ayat 2 dibona hasuluton paranak nang dibona hasuluton perburu dono namima parculu dihita saluhutna horas dihita saluhutna nang somanida du dihamuna dua tidak mempamuli surahman lubaturuan dohot dihoinang kiki buru nababan dinang dibuhun di bata holong neroka ima naung takas nuai sahat tita tujorone di bata jaga roh hamu mulai sian partupulong dia ka arinang salku na di patupa di hulia HKBP jaga sahat manuai di bagasan partikianon tarpasu-pasu di hulia HKI nadong di Sijubuk angkuboy tanong nuay marhite siyan na takas naung di jalo hamu siyan nakahari ng salkwi laho pa jong-jong parsaripeo ni mamukas siya nari sedaryo jadi arkahong kamu may jala baik kamu may dia kahinauli dohot hinadinggan nama bain lab tubuh persaripion muna tujuan ni Aryo jala marlas ni roha marulupuluk mahamuda dua ima di nama muka persaripioni siang arisadarion dono namima gabiripe nahot di bagasan warna Tuhanima persaripion muna oh hina rohamu dohot ni udur honni akan amar holong ni roha di enet dohatani di bata lawan dasori parsani muna
nama muka sianari sadari Uria Filipi di Bitu 2 di ayat 5 di dok semono. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Mulia tema. Molo manatap kita siang panopau di debata di John mana perjuli ima si Adam dohon si Hawa. Dung di topa debata na perjuli di lekono tunasida ingana palsu ni debata nanay si Raja Anasi. Dung di pasangan debata margiti John mana perjuli ima mulut tabireng siani di panopau ni debata jadi sada dipe nama kadajai akan pasu-pasu di debata boleh tahu aman pamoni nomor tiko ina korban anggo parsauran nomor penga mana satu sonari dibuka debatado marhite sian parsaripe. Jadi umat persekutuan, umat saya pasu suuton parburu ima dinang rapitan waing mangudurhon anak dohot buru ni huriana ima dinanaing macalo pasu-pasu pardongan saripeon di tonga ni huriana nang lumobima di hamuna dua di damang panguli surahman gilu banturuan dohot di hoinang nanay ngoruan na kiki en buru na baban hamu na pinarhamaul ni debata ditahiro hamuna do nuaing naing marbagas alai dang tama halak Kristen marbagas songon si pilibing dibaheni tangihon hamu majolo hata ni debata ima taringot turuhut ni pardongan saribeon ni halak Kristen na pinukani debata pinabuani hatana dung ditokpa debata jolmai didok iba nama dang tinggan sasada bawai pucung ubain madi ibana sada buru-buru pangurupi bain akubna dungi dibuat debatama sada rusuk siang bawai macadikon buru-buru dungi di pasu-pasu manasida akum nii didok tuhata Tuhan Yesus Kristus dan jadi paulakon ni bawa colmana aina paulakon colmana dungi diodi na asing na mangalakub do ibana jala na mangudi nausira ipe pangalakub do atau nau pinadumu ni debata dan menjadi sirangon ni colma
Songonodo didok hatani debata tu bawai hamu akabawa haholongi hamuma pardi hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jala nama ngalikon tirina humokopsa dibaheni ia mamudai hamu tunasida unang hamu marimas hosong ikon manodo hamu madongani nasida sangap baik kamu nasida songon dongan panean di hanguluan naso rasul songon odo didok hatani di bata tu akaburu-buru hamu akaburu-buruului hamuma hatani bawamu nabi songon pangudoyon muna di Tuhanmu ai bawaido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriai ikon botor porman toman mardongan halapokon dohot hamenahon metodi parange ni buru-burui imana arga di jodo ni debata dohot di jodo ni jolma atong parangehon hamu mahatani debata solukon hamuma parasi ni rohaun dohot tabasaron dohot haserepon ni roha masih pa une-unean jala masih asian mahamu asa saluhut riting ni roha muruk rimas dohot panunggahion nang pangisahioni dau mai siak kamu dikicang ni saluhut nai masih haholongan mahamu ay idor rahut-rahut ni nasundinggan dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahen muna marhite-hite hata manang pabahenan toktong mai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus Kristus asa ibana mangarajai rohamuna nang dohot ulaun muna atau di damang panguli dohot diho inang oroan nunga dibigi hamu ima hatani debata taringot turuhut-ruhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen namanukun maanuain jumodo diho adi amang panguli surahman ge lumban teruan naolodoho maka jongjokon di jodo ni debatano boto saluhut doho di jodo ni akadongan na pumudison na dipangido rohamdo kiki boru na babanon na niririt mon nagabe dongan musaripe naolodoho makaholongi ibana siang na saroham dohot mangudahon sian nasa gugum huhut marparangin nabadia ko rap dohot ibana naulo doho mangajua-jua ibana tungsura marhagadion manang humurang parangena jalan naso tupa paulakonmu manang tadi kononmu ibana paima disirang hamatian hamu sugut dijoloni debata nama mereng nuaing terus tu bagasan roham dohok dijoloni akadongan na pumudi huriaon molo nau sadado roham mangudoi saluhut nai atong dokma alusmu naolo doaw namanuk kunaw nuaing dihoinang ima disikiki boru nababan na niririt ni damang pangulion surahman lubaturuan bahen dongan na saribe naulodoho makacongcongkon dijulo ni debatano boto salukut doho dijulo ni akadongan na pumudison na dipangido rohamdo surahman lubaturuan nagabe sinodugmu naolodoho makaholongi ibana siang na sarokam
jala marpangalaho nature maradukpon ibana dohot mamarangehon parange nabadia pabuah hala kristeko jala nasotupa mailoloko manang tadi kononmu ibana paima disirang hamatean hamu sugut dijoloni debata nama merek muaing terus tu bagasan roham dohok dijoloni akadongan napungu disong molo naung sadado roham mangului saluhut nai atong dok maalusmu naolo doau tadahot ni badan dohot holong ni rohamuna imana mamuka pardongan saripeon sian ari sadarion gaberi penahot rodi saliling nilileng nama par saripeon muna sian ari sadarion atong masih dehonan tangan siamun mahamun naposoni de bataduau napasahaton hatana nuain tuhamu di bagasan goarni de bata ama dohot di bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan goarni todi parbadia au nuain madok tuhamu naung pinadomu ni de bata naso jadi sirangon ni jolma so ikon disirang hamatean hamu sugut. Amin. Atong jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala say asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jala di pasaor madamena tutotimuna. Amin. Di damang surahman lubaturuan dohot di hoinang kiki buruna baban nunga gabe sadaripe nei baru hamu mamuka sian ari sadarion. Alani di hita saluhutna para anak nang parburu na markonong ni roha di anak dohot buru ni kurianya rak mahita manangnya kun nasida tapauduk jala tapasonang marohata martanya kita ali Tuhan di mata amanami parturkon ni kata takas do di dukon nasida asa gadis sada nasida di parrohau di kugunang pamikirion di ngulu ni parsaripioni pakot manida sida dami dohot ni roha nasiakui asa sada nasida nandilas ni roka dohot di parukilon narotu nasida pahot ma pasu-pasu ima pasu-pasu pardongan saripion nanilehon bitu nasida asa unang sirang ia sosilirang ni hamatia seramoti jala parpadiai manasida marhiti-hiti todim asa manoktong jala marhapos yaw jala marpos ni roka tuho siang nama muka sahat di ujung ni parsari ini. Saya ihon makan di Tuhan di batatan yang namion. Alani anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pasahaton pasu-pasuna di damang panguli dohot di hoinang koloan kabisa dari pene baru mahamu mamu kasihan dari sadarion lima di tanggal 14 Juni 2025 na di Paborhat marhiti kuriana hakai si cukup resort Nagasaribu daerah 9 Humbang jala di pasahat madaso di parsaripion muna marhiti siang hatani di bata dido Filipi 2 ayat 5, hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus.
Selamat berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata marhite edekor edepuji. Tapuji matuhata marema dadata mandong mauliate tu di bata marhiti akapasupasuna naum tajalo kapasahat mai marhiti piliata marede mahita. Marsauli hon hatuani
Mertuaku mana saja berlas iroha di bagasanku. Oh Yesus, mari kau masuk akan agolong roha ini kau tidak nanti kasih susah hati asai diatur orang Nyata martang yang mahita Ali Tuhan di mata amanami na di banua gijan kodo haroruan di pasu-pasu dokut silehon-lehon rodi akadingkan basa namo yutus mau liate mahusuk bahwa kami tuho ala di pasu-pasu kodo wulu nami kupasahat kami matuho diri nami nang siang nani lehon itu kami jalo baika bibilian na khusus jarupanu asima roham pasu-pasu pilihan na kupasahat kami tuho asa hupap hasia kami ilopati bulkon hara jauh di tonga-tonga ni huriam lohon di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tot dimna badiay asa lapatar wida jala humoto kami godang nisi lehon-lehon godi kami saya jari mahami asa lam kirkir madok mau liate tuho huhut pasahaton pilihan nami danan lako pasangapoko marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rapita madok di taniang ade amanami rap mahita madok ade amanami sero maharajono sesat kalau meneroham tiba dua tongau song dari banua gija dengan matohami sajadi orang moduan siap hari sesa dosa nabi semua pada sanami di dosa di dongan dosa kami unang kami tukihon tupang ujunan pada mahami siap pemanu ay hodo na punang harajaon dohot hapu dohon roni hasan abon saling dibina amin budak 14 di rohan jalo hamuma asini rohan asiam Tuhata Tuhan Yesus Kristus asini rohan itu hata Tuhan Yesus Kristus dohot holong nasiam di bata ama parsauran itu di parbadian iman nama masu-masu nama dongani hamusan uhut na tikion sahat rodi sadiring dililing na taitihon amin Horas mari kita saluhutna kuduma hamu masuk Jalan kamu abang, jalan kamu.
kosong, hot mahong di hatuan sadarion majalong pasu-pasu sia Tuhani digarejai burhat mahong uru rapot tangi aki dina dua kang desada hamu boru tuhe laki gabe mahong gabe mahong gabe mahong rapot lagi Oke, mana coba kalau begitu deh. Oh.
Iya, kita tahu. Baik, mas, masih imam Oh, nggak mau nanti kasih lewat. Tahu nggak om? Asal tahu. Laksanakan dulu. Asal pakai laut tinggi. Oke, ini Pak.